buscarlo en internet y obvio, no sé si será el problema. Porque el otro día cuando yo el momento me dijo para ir a la playa, que no tenía que venir nadie, no, pero yo lo compro. Y había una esquina ahí donde estaba un hotel trabajando, había una tienda, pero solamente damos un muerte y ya. Entonces me dijo, de hecho me dijo, le dije, solamente tiene muerte, y dice, no, ¿verdad que estamos nosotros trabajando ahí los primeros días? Es que estábamos montando la tienda, tenían solo muertes, así que ya estaban buscando para Y no,